Akpe be mi ɖeka wɔm kple Evenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒe le yiyie me. Ke dukɔmeviwo yi ke va ka mía si le aƒea me ne mía, ma agblɔe ne mi le eʋegbe me. Nye ŋkɔe nye Peter Nate Agbeyome. Ke hafi ne mía age ɖe nya dzi ma kplɔ kɔ to ŋgɔ do nyawo ƒe akpa dzi. National Security Ministry nye dɔwɔƒe yi ke ne ele Didinɔnyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me godoo. Wonye ame yi ke wodo va ɖee kɔ gblɔ be dukɔmeviwo nye ame yi ke wɔyɔ ne yewoawo dɔwɔƒe yi ke nenem ƒe yɔyɔ ma woa, viɖe aɖeke mele eme o. Ke le akpa bubu hã ŋutsu de dzesi kɔ tso GRA dɔwɔƒea gbɔ be yewonye ame yi ke yewo exɔ ga home yi ke nye Ghana ga cedi 1000 kple edzivɔ sɔŋ le Ghana viwo si to e-levy gadzraɖoƒe egaxexe wɔna wo me. Ke míaƒe nukpɔlawo heye kple míagbɔ ɖo ge le egbe dome la, matrɔ vi mava ne mage ɖe nya dzɔ me ne mi. Akpe be mi ɖeka wɔm kpli mi le yeme. De dzesi be Nusilis Eve English Dictionary dɔwɔƒee nye dɔwɔƒe yi ke ne da megbe na hafi nya dzɔ wɔ aɖo gbɔwò le ɣeyiɣi me. Ke ne mía age ɖe dukɔ me dzɔ me ne mi enumake yi ne mía adze gɔme kɔ ku ɖe dinɔnyadzi dɔwɔƒe alo dɔwɔƒe yi ke ne wole mía ta kpɔm le Ghana dukɔ me. Nutsotsowo de dzesi kɔ tso Ministry of National Security nye dudɔwɔƒe yi ke ne ele didinɔnyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me godoo. Wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be Ghana dukɔmevi yi ke wole yɔwɔm ne dɔwɔƒea kɔ ku ɖe ale yi ke wo ekɔ ɖoɖo aɖe kɔ de tome kple susu be ne Ghana viwo kpɔ nane woate ŋu akɔ nu dzi le eŋuti hena ame gbegblẽwo kpakple ame vɔ̃ɖiwo yi ke ne woage ɖe Ghana dukɔ me yi woana be mía akpe fu geɖewo le míaƒe dɔwɔnawo me yi ke nye terrorist attacks wɔna mawoa ne woagbe nu le yewo yɔyɔ yi ke viɖe aɖeke mado kɔ tso me o. Ke le dɔwɔƒea ƒe nya nua, wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be do ŋgɔ va ya yewotsɔ ɖoɖo kɔ de tome kple susu be yewoda kaƒomɔdzesi aɖe le anyi yi ke nye 999 kple susu be dukɔmeviwo nate ŋu ayɔ akɔ nutsotso kɔkɔ ne yewo yi ke nye see something say something ɖoɖo. Ke le dɔwɔƒea ƒe nya nua, wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be le gaƒoƒo 30 mea, yewokpɔe ɖe dzesi be yewoxɔ yɔyɔ abe 4000 sɔŋ yi ke nye 10,000 calls le yewoƒe dɔwɔƒea yi ke nenem ƒe yɔyɔ mawo katã mele eme o yi ke nye beble ƒe yɔyɔwo. Ke wobia ko tso dukɔmeviwo si be woagbe nu le nenem ƒe afɔɖeɖe ma gbɔ yi ke yewoatui ɖe edzi le dedienɔnɔnyawo dzikpɔkpɔ wɔnawo me le Ghana dukɔ me godoo. Ke ne mía atso le akpa me ne mi ke mía anɔ titina suku me ne mi le Ghana dukɔ me. Nutsotsowo ɖe dzesi be Assistant Headmaster alo ame yi ke nye suku tatɔ kpeɖeŋutitɔ le Bole Senior High School me le Sunyani Nitogã me. Nutsotsowo ɖe dzesi be ele kpovitɔwo ƒe asi me. Ke nu yi ke aƒetɔe wɔ ye nye be Edze agba yi ke wò eble sukuvi exɔ etɔ̃lia me vi aɖe va eƒe ɔfisi yi ke wòde nenem ƒe sukuvi ma gbɔ le eƒe ɔfisi yi ke to emɔ gbegblẽ dzi yi ke nye rape case wɔnawo. Ke tsotso ɖe dzesi be woɖe ŋkɔ na nufiala ye be Ishaku Judan yi ke le wɔna ye ƒe akpa dzia edo mo ɖa le ƒe dzinu atɔ̃ ƒe ŋkeke bla evie gbe le fiẽnyi ga ade lɔƒo ma le yi ke me wòbia kɔ tso sukuvia si be ne wɔ sasrãkpɔ ne ye le yeƒe ɔfisi ke yeakɔ dodokpɔ gbalẽ xoxo nɛ hena dzadzraɖo ne eƒe dodokpɔ mamlɛtɔ yi ke ne wò aŋlɔ yi ke fia be edi be yeakɔ pass questions kɔ ne sukuvia kple susu be wò a prepare alo wò adzra ɖa ne eƒe final exam le suku ma me. Ke ame yi ke nya ŋɖe ne kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea le Savannah nutoa me yi ke nye DSP Inspector Agyekum Owusu eɖee kɔ gblɔ nyadzɔdɔwɔlawo be le ɖoɖoe ƒe akpa dzia yewo te bia egbe sukuvia yi ke wòlɔ̃ alo wòɖee kɔ gblɔ ne yewo kpovitɔwo be Nenem ƒe nufiala yi ke nye Aƒetɔ Ishaku ya eɖe nenem ƒe afɔ le ye ŋuti yi ke wòde ye gbɔ akpa sesẽ. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, woɖee kɔ gblɔ be yewo ena agbalẽ dɔwɔƒea kpakple dzilawo be ne woadze agbagba woakplɔ ɖevia kɔ yi kɔdzi yi ke yewo akɔ nenem ƒe nufiala ya akɔ ayi ɖe ʋɔnu. Ke ɖesiaɖe yi ke ado akɔ tso nufiala yi ƒe ʋɔnu yiyi mea, míakpɔtɔ mía agblɔe ne mi le Evenyigba TV nyayɔdzɔ dɔwɔƒea me ne mi. Ne mía atso le akpa ma le yi ke me mía anɔ Ghana dukɔ me godoo titri le yi ke me etsidzadza ɣeyiɣiwo yi ke mí le yi ke etsidzadza wɔnawo le fu ɖem la ege nuto kpakple nuto bubu aɖewo ba le yi ke mi te kpɔe le Evenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea ƒe nukpɔmɔ wɔnawo dzi yi ke nye YouTube channel wo dzi va yia. Nutsotso ɖe dzesi yi kɔ tso Ghana Institute of Planets nye dɔwɔƒe yi ke wokpɔna ɖoɖo nyawo gbɔ be Dukplɔla Akufo Addo kpakple dziɖuɖu yi ke ne le zi dzia woadze agba yi ke woakɔ ɖoɖo tɔxɛwo akɔkɔ ade tome yi ke anye Plans yi ke le wɔna eƒe akpa dzia, wòate ŋu atsi tsi ɖe ame ƒe wɔnawo nu le egea kpakple nuto bubuwo me. Ke nenem ƒe yɔyɔ ye edo mo ɖa le eyi ke me dukplɔla Nana Akufo-Addo wɔ yɔyɔ ne MMDCs wo le Ghana dukɔ me godoo be nenem ƒe xɔ ɖe sia ɖe yi ke anɔ etsi ƒe mɔwo dzia, no ɖe nenem ƒe xɔ ma wo ɖa. Ke le dɔwɔƒea ƒe nya nua, woɖee kɔ gblɔ be nenem ƒe afɔɖeɖe mate ŋu akpe ɖe mía ŋuti le Ghana dukɔ me le eyi ke me mía anɔ mɔ kpɔm be etsi ƒe ameɖeɖe wɔnawo le dukɔ me anye nu yi ke enu ne wɔ atsi o. Ke ame yi ke nye ŋgɔnɔla ne edɔwɔƒea yi ke nye aƒetɔ Mohammed Alhassan Danba enye ame yi ke ɖee kɔ gblɔ be, Ne èlé ŋku ɖe Ghana ŋuti, àkpɔe aɖe dzesi be tso eƒe atɔ̃ sɔŋ kɔ ge ɖe eƒe ewo mea, etsi ƒe ameɖeɖe wɔnawo nye nu yi ke edona mo ɖa yi ke wòdze be dziɖuɖua nalé ŋku ɖe ame yi ke wo ele xɔ tum le anyigbawo dzi le Ege nutoa kpakple nuto bubuwo me. Ke ne makɔe aƒo ta ne mikpɔe le nyadzɔdzɔwɔnawo me le mi egbeŋkekea dzi yi ke mía anɔ Ghana Revenue Authority dɔwɔƒe yi ke ne ele Adzɔgaxenyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me. Wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be yewoxɔ ga le Ghana vi xexlẽme akpe alafa ɖeka kple bla eve yi ke nye 120,000 customers wo si le eyi ke me yewokɔ e-levy gaɖeɖe wɔna ya kɔkɔ de tome ke le dɔwɔƒea ƒe nya nɔ. Woɖee kɔ gblɔ be nenem ƒe ga ma yewogbugbɔ le tɔtrɔm le kɔkɔm ne nenem ƒe ame yawo katã ne wodo adzɔ kpakple yewoƒe gakpɔmɔnu zazã le Ghana dukɔ me yi ke fia be woawɔ refundment ne nɔviawo katã woxɔ nenem ƒe ga ma le wo si. Ke míaƒe nukpɔlawo ge yi mɔ ɖe ge míatsɔ míaƒe nyadzɔdzɔ le egbe dzi akɔ ase ɖo ye nye ekie. Ege ɖe dzesi be nusi Liz ebe English Dictionary ɖɔ bie da megbe na eƒe nyadzɔdzɔ wòɖo mía gbɔ le ɣeyiɣi me enye Peter nate agbe yome ye ekɔ nyadzɔdzɔ kɔ da ɖe yavalã dzi ne mi Civis ye trɔ asi ɖe nyadzɔdzɔviwo kpɔtɔ gawɔ nye mɔɖaŋudɔwo katã nam le egbe nyadzɔdzɔ wɔna wo me. Akpe ne mi le miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.